Videop aappaa qaqugukkut nakorsaq attavigissavara. Perulullutit misigisimaguit soorlu anniarlutit, inuummarliorlutit, kiaqarlutit anersaartorluarsinnaanngikkuit imaluunniit misigisimaguit ajornerulerlutit. Taava nakorsarisat attavigissavat, sillimaniarluni nakorsaq imaluunniit pinasuartumik attavissaq. Angajoqqaat nakorsanut attaveqassapput meeraq anersaartorluarsinnaanngippat, soorlu sukkasuumik annikitsumik anersaartorpat, qasoqqappat, misikkeersimaalerpat, piumassuseerusimappat imaluunniit najuukkunnaarsimappat, nillataalerpat, qarsungalerpat imaluunniit tungujortumik meeqqap amia qalipaateqalerpat, imaluunniit aamma malunnartumik assai isigaalu nillertissimappata. Angajoqqaat pingaartumik nakkutigissavaat meeraq inoorlaaq takuneqarsinnaasumik ajorsinersoq, soorlu anersaartornera, quersornera, sukkasuumik imaluunniit navianartumik unikaallattartumik anersaartornersoq, nalinginnaasumik qanoq issusaa malunniuteqarnersoq, soorlu nukeeqqanersoq, qasoqqanersoq, puffajanersoq, milukkusussuseqannginnersoq, ilanngajanersoq aammalu nangiapanernersoq. Imaluunniit 37,5 sinnerlugu 36-iluunniit ataallugu itiatigut missingersukkamik kiaqarnersoq. Innuttaasut tunillatsiasinnaasut ersiutaasinnaasut pingaartumik issianigissavatit. Nakorsamut sianeqqaarit. Ornigunnak piffissamik tunineqarsimanngikkuit, inoqatitit tunillannginniarlugit.